Абарҭ ижәбо анҵамҭақәа амцакра ахьыҟалаз иақәшәаз агәылацәа ҭелла иҟарҵеит. Ари аҩнаҿы дынхон аибашьра аветеран Руслан Кароглы. Жәҩык рыла ишьақәгылоу аҭаацәа аамҭа кьаҿк иалагӡаны хыҵакырҭада иаанхеит. Ҳанааи, дара аԥшәмацәа еизаанӡа абжеиҳара зегь былхьан, акагьы ҳзалымхит. Гәаҟрыла идыргылаз, иҟарҵаз зегьы-зегь секундкала ирцәықәӡааит. Хәыҷқәа то сысҿы, то ана, то ара абас, этот, иара абраҵәҟьа дтәан, иаха сааҭ 12 рзы дҳаманы ҳцеит, уаала, иузҿу закәи ҳҳәан. Акы, неужели акы ишԥеимыхәари, седру? Ҳшәықәгәыӷуеит, ҳрықәгәыӷуеит, седру, цхыраарак рырҭап ҳәа. Даргьы рхы иахәоит, аха хәыҷык ацхыраарагьы рырҭап ҳәа, седру. Аҩны аиҳарак амҿы иалхын. Амца минуҭқәак рыла ауадақәа зегьы амҽханакит. Аҩны иҟаз аԥшәма, иара убасгьы иааиз агәылацәа аҩны акагьы алыргартә изыҟамлеит. Зхатә џьабаала инхоз аҭаацәа ирымаз ирыхӡыз зегьы амца иалаблит. Я там сзади был. Одно я шум когда почувствовал в комнате, я думал, что-то дети ещё, я думаю, сейчас пойду поругаю. Когда открыл дверь, уже всё, варианта не было. Потом сзади я побежал, стекло поломал. Хотел перепрыгнуть, стекло открывает, там тоже уже всё, уже. Абылра шыҟалаз ала адырра ҟаҵан араион абылра аҽацәыхьчаратә усбарҭахь. Аԥшәма излеиҳәо ала, амцарцәаҩцәа ааиаанӡа 20 минуҭ ирылагӡаны аҩны шбылра ибылхьан. Арыцҳара иақәшәаз игәылацәа ирҳәоит ирылшо ала ацхыраара ишазыхиоу. Ҳара иаҳҭахуп аматериал. Ҳара иаҳҭахуп ацемент, ахыб, абетон. Нас абнатә лесоматериал ҳазырҳәо, убри ҳҭахуп зегьы-зегьы. Убри зегьы-зегьы анаҟала, ҳаргьы абри ахаҵа ҳицхраауеит, ҳаргьы абри иҟоу жәбоит ажәлар, ици ҳаргьы иҟан. Имыцхраауа аӡәгьы дыҟаӡам, аха аҳәынҭқарра убри ацхыраара аныҟарымҵа, ҳара акгьы ҳзыҟаҵаӡом. Избанда, ҳаицәоуп ҳаргьы. Иара убри аҽны амца ацралан иблит Ӷәада ақыҭа инхо Виктор Матуеи Лариса Адлеиԥҳаи рыҩны. Аҩны амца анакуаз, аԥшәмацәа агәылара ацхыраара иҟан. Абылра шыҟалазгьы иаразнак ирызгәамҭаӡеит. Амца арцәара рылымшакәа инықәцыцышәаа иблит аԥшәмацәа ааигәа акапиталтә ремонт ззыруз рыҩны. Аҩны ирзалымгеит акагьы. Уаҟа иблит анхацәа акыр шықәса раахыс рхатә џьабаала еиныргалаз зегьы. Арҵәаа ҳа ҳгәашәаҿы ауаа ҳҳәоит, иҟои, мшәан, иҟалеи алақәа шуеит. Ауаҩы ҳаҟаӡам, абри аара изыҳәҳәои ҳанагьы, ажәлар зегь хыҵны ҳаҩны абылра иаҿызаап, еикәшаны игылоуп. Видимо, то иҩны блит шәмаҳаӡо рҳәоит, сара уа стәоуп. Мшәан, ишәҳәо закәи, видимо, шәдәылҵны сцеит ҳаҩны, аҩны сдәылҵны сааит, акымзар акы ааӡам ҳәа. Дыҩн дылбааит, нас агәра сымгакәа сҭҟьеит, сышьаҿаны нас абра амнаҵәҟьа ҳааиуан, ибжьоу иара 500 метров ауп дареи ҳареи ҳабжьоу. Арахь санаахықәгыла, алҩак аамеҭоуп, ушьҭа избеит ишҳхацәаз, аха еиза иахьҳхацәаз сзеилымкааит. Сшәышьҭа ҳәа сыҳәҳәон, ана са сыҩны зҵодаз, са сакәым, аҷкәынцәа ирзымгәаӷьит. Аӡәгьы дсымҩналеит, абас 45 лет еицаҳхандеиуаз. Иашоуп, ахәыҷқәак сааӡеит, ауаа ирыласыргылеит акәымзар, уаҳа сылҵшәагьы ҟамлеит ари аҩнаҭаҿы. Абас ала мшкы иалагӡаны Очамчыра араион аҟны инхо аԥсуа ҭаацәарақәа ҩба хыҵакырҭа рымамкәа иаанхеит. Анцәа иҟынтә аҩыџьарагьы ԥсҭбарада еилгеит. Алиас Корсаиа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.